Ndingumama umcatshulwa kwibranch yaseCuwa. Ndilapha ngonikeza ubungqina. A week before kubhekwe ePasikeni ndiye ndahlasaleka ndafumana ibekelo. Ndahamba ke ndaya kwagqirha. Xa ndifika kwagqirha wathi ugqirha, umlenze wakho sowunakele kakhulu sisi. Njengangoku ndicela ukuthumela esibhedlele. Ungaphela umlenze wakho unqunyulwa. Ndiyile ke esibhedlele ndahlala for 7 days ngoba umlenze lo ubungasavumi kwawunyathela udumbile umkhulu. Ndiphumile ke esibhedlele sowukhamekile ke umlenze kodwa wona urongo ngoba ubunyekenyeke umbi kakhulu. Ndiwenzile ke amathile wobana mandithumelele omama back to the sender. Ngelixesha utata introduce back to the sender. Eneneni ubuyile back to the sender abantu bebuye eKapa. Ndisebenzisile ke back to the sender ndihlamba 3 times 4 times waphuma amanzi amdaka. Umlenze wam wabuya wa right. Uqalile ke ukurhawuka. Ndiphilisiwe ke bathandekayo ngenxa ye back to the sender. Ndizobonga intambiso yalapha ekhaya uGcobo. Umzekelo uba nijongile unjena ngoku urhawukile umnyama andiseva nto. Mhle kakhulu. Ndiyabonga.